ой бауырым міне сайдың мына бетіне шықтық менің жеріме қарай міне менің жерім өзі мал тапап жатқан жер ғой мынау соның өзінде көрдің ба жақсы жусан мал мына боздарды көрдің ғой мал мына бұлақтың қасы ғой міне мал көп жүреді апарып тастаған соның өзі мінің жерлері жақсы көрдің ба мына баурайлар бір тегіс жер ғой міне көрдің ба әне қырдың басында сиырлар жайылып жатыр ғой көзіме қарап отыр міне жер деген керемет қой жер деген әне анау жаңа нәңгіріміз ашып кеткен мынада сет барлық сай соның ар жағында жем жем ар жағында кәлек мал тапап жатқан жерлер